Questo xe zio Ninoto. Oh, calmi, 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 calmi. Michele, cosa xe? Michele, Michele, cosa xe che devo fare adeso? Dov'è el gas? Dov'è el gas? Dov'è el gas? Che gas? Pronto, pronto? Pronto? Sì, sì, pronto, pronto, pronto. Sì, sì, sì. Pronti, pronti, pronti. Ma che dove taca? Scoltame, intanto metete, intanto metete. Insoma, dove go da meterme a sentire? Metete a... Che no me piasea, va. El culo, el culo, el culo, no te vede. Oh, me racomando, tira fora la lengua. Che lengua da schifo te fa. Vengo, vengo, sì, dai. Pronti, pronti, pronti. Sono di nuovo. Pronti, pronti. Pronti. Calmo, sta bon, deso sona, sta bon, sta bon. Cosa xe ndà via? Sta in fuga! Eco che deso forse sona ancora. Fame. Stai zito! Metemo n'altra s-cianta. Ma cosa devo spetar? Filippo, fai le morte, stai zito, che devo spetar e basta. Va ben, prima quanto vuoi, Questa sona sempre quando che no...